Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Military torfóttu Mog terrorist ókkolore doro doro bum ókkol mariyóre kemota tobah goijjé dé endilla kessú hóbor. Yar baade Busidongor Foyasrir mazé 600 or uore Rohingyare mari félaiye dé. Ínor babote noya kessú drama ókkol gorér Mogor media ókkolor mazé, ar kessú Mog bagir boro ókkol fara yíanor mazé zaiyóre Rohingya koumore ki ki goijjé dé, yar bútore ínor babote. Yar baade ar kessú Malaysiar hóbor asé bái enol, zetará zainto sodde asé, faile video ore fúniba. Aziya tarík óilde 22 tarík August 2025, aziya din óilde cukkurbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían óilde onora already hoi faro, military loiyóre, Mog bagi loiyóre, Coppiyo mazé, de side mazé beca beci zobordos maramari ókkol soler. Ziyán niki Coppiyo asé de asé, Coppiyo mazé endilla ekkán school, ziyán niki endilla, mane ekkán Mog fara area, ziyánore niki Monti Dong hoiyóre, fara asé de asé. Yíanor mazé schoolor mazé bóle kessú Mog bagir member ókkol góille goi, góli baade lukai accíl, te military ye hóbor zani fari baade, yíanor mazé beci bodda bodda bum ókkol maijjé hoódde zana giyé, te ze bum ókkol maronor zoriya, mane soledde Augustor 21 tarikor din, buijjó né, goto haliya area. Toi maronor zoriya beca beci Mog bagi ókkol kuñri mora fán moijjé. Toi military torfóttu already, endilla beca beci Mog bagir mora lac ókkol aní diyé dé asé, onorare añí eçé video mazé dahái no farir. YouTube ar adde Facebook or policy r hélaf dé tolla video re ítara haçi félaibo dé tolla. Toi Allattú dua goríba, e kuñri bagi ókkole ínore din bodin, tobah gore fán tarar military r háte. Buijjó niya? Rohingya yó kiyó toiyar ó, ducmon loiyóre mukabela goríbolla. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde bái enol, Busidongor ziyán niki Foyasiri hoiyóre fara asé de asé. Foyasirir mazé onora already hoi faro de hotá, goto bosór May macor 2 tarikor din 600 or uore farailla Rohingya koumore Mog bagi ókkole dola gorí baade kessúre zorai di maijjé, kessúre guli di maijjé, kessúre dhoilla bodhoilla gorí maijjé de. Ínore maijjé de, ínor zine ki hodún addi baade dhoilla bodhoilla social media mazé neeli aiccé. Mog bagir uore fura duniyar endilla dhoilla bodhoilla insaniyotor hókolla ham goré de zine ki guruf ókkol asé de asé, ínor torfóttu sif ókkol fori giyé goi. Yar baade Mog foólo giyé goi, ehón ki goijjóm de ki goijjóm, ítara zin jurum goijjé de asé, ínore cupaibolla. Yar age endilla Kainsu Kattor fottu ekkán hoil de asé, onora fúinno. Hodin añára maijjé de no, military maijjé de, en hoiyóre ítara propaganda ókkol nelail social media mazé, Kainsu Kattor fottu hoil de. Yar baade abar keén óiyen hoilé goto foru Augustor 20 tarikor din, buijjó niya? Busidongor ziyán Foyasiri hoiyóre fara asé de asé, Foyasiri mazé de farailla manúic ókkolore bekkúnore Mog bagiye tobah gorí félaiye. Te Foyasiri dhake Sindong hoiyóre ekkán fara asé de, yíanor mazé adde yíanor atarafot zine ki fara ókkol asé de asé, ínor mazé ar baki Rohingya ókkol zine ki accíl Foyasirir mari félai baade ar baki accíl ín giyé goi. Te ítarar loiyóre dola óibolla Mog bagir uoror zine ki Mog bagir boro ókkol gil hoódde zana giyé, mane, Augustor 20 tarikor din eriya. Te éçe zai baade Mog bagir torfóttu endilla goru sól zorai baade hána goijjé Rohingya koumolla. Buijjó né, hána fina hábai baade Mog bagir boro ókkol zine ki asé ítara óite, yar baade ar Mog bagi ókkolor kessú faltu media ókkol. Buijjó né, zine ki faltu media hoilé onora social media mazé zine ki propaganda goré de asé, mane ki no hoó, nokoli hóboror fettori eriya, ínore fettori hoilé hoi fariba. Ítarar yó logil fúañti, te loi zai baade bola zuri, bola zuri Rohingya ókkolore dóriyóre hoiyé de ki, éçe zin niki maijjé de asé, ín añára maijjé de no, buijjó né? Mane guli dóri dómki di di Rohingya koumore endilla goríyore, mane ítara Rohingya koumottú video ókkol, dhoilla bodhoilla ókkol, record ókkol loiyé hoódde zana giyé. Yáni asan zubanor mazé hoitó sailé Mog bagi basi zongói, ín Mog bagi maijjé de no, ín Rohingyar mora lac no, Rohingya ókkol bekkún dáiye goi, hefazot asé, ezonor dóne ene dhoilla bodhoilla endilla ariya. Buzí faijjó né? Yar baade ar kessú ehón Mogor media ókkolor mazé onora kessú video ókkol dekíba social media mazé. Mogor kessú media ókkolor mazé lekédde, éçe, ziyán ki Foyasirir mazé hodún manúic ókkol maijjé de asé, yar age addi taddi loiyóre video accíl. Ín no, ehón kessú militaryr uniform loiyóre duwa tinno, yar baade militaryr kessú tupi asé de, ín óite endilla ekkán kessú photo ókkol loi baade, Mogor kessú video ókkol baade ehón Moge lekáleki gorédde Mogor media ókkolor mazé motafe ítara hoódde, hoóde añárar hoóde kessú hoóde media ókkol hoóde Augustor 20 tarikor din fara yíanor mazé giyél Foyasiri hoódde yíanor mazé, éçe hoóde, farailla awam pablik ókkol loiyóre hoóde añára dola óilam, dola ói baade hoóde awam pablik ókkol añárare hoiyé de hoóde, Éçe ziín niki hoóde goto bosór, mane Me macór 2 taríkor din Mog báiye loi militeri loi maramari óiye de asé. E thaimor mazé hoóde militerir torfóttu hoóde espikar loiyóre, Mog báiyor torfóttu elan goijjíl hoóde, añárattú hoóde fara yíanor mazé larái gorá foribó, tuáñra awam pablik ókkol hoóde farattú neli zogói. En hoiyóre age dóra hoóde úñciyar gorí diyé hoóde farailla manúic hoóde bekkún giyé goi. Éçe hoóde mane farailla mane awam pablik ókkol no accíl bó. Toi éçe ziín maramari diyé de asé, ei militeri loiyóre Mog báiye loi maramari óiye de, éçe ziyán niki uá Mog báiyor theram, 551 nombor ziyán niki theram asé de asé, ei yíanorra. Toi endilla goni goni 200 háñsa asé, mane militeri ókkol loiyóre ítara endilla maramari dil dhoilla borilla. Yar baade aró fara yíanor uggúa boro bole, zibár nam dóijje de Soiyod Husen hoiyóre nam. Hoóde Soiyod Husene hoiyé de hoóde, éçe hoóde ziín niki maramari óiye de asé, dhoilla borilla uain yían asé de asé, sai saman uain yían hoiyé de asé, ín hoóde militerir hoóde fara táki de manúic ókkol ziín niki asé hoóde, ín bekkúne hefazotor sáñte oinno zaga mazé zaigói faijjón hoiyóre. Aró dhoilla borilla fitna, dagabazi hotá dhoilla borilla éçe beca beci nelai asán zubanor mazé hoitó sailé, éçe ziín niki mora lac dhoilla borilla asé de asé, ín awam pablik ókkolor no óibo. Yar baade aró lekké de añára Mogor midiya ókkol hoóde ze thaimot éçe giyé de asé, e thaimor mazé hoóde éçe ziín niki mora lac dhoilla borilla añçi maçi accíl asé hoóde ín asé, ín nái hoóde endilla nái, awam pablikor kessú nái. Éçe kessú hoóde militerir topi mopi dhoilla borilla faiyé hoi. Mane asán zubanor mazé hoitó sailé propaganda, mane social media mazé endilla drama goríbolla buli kucíc gorér, Mog fol ói giyé de basibólla kucíc gorér. Ehón osol hotá ede ki hoó faro né, Mogor midiya mazé ítara zeto dhoilla propaganda, natok, drama goríbo gorók, Mog bagiye ziín niki mari félai de asé, ítarar family member ókkol already duniyar mazé aijjó kessú zinda asé. Buzí faijjó né? Ar kiyé zolo zinda nizor sugé dekí de manúic duniyar mazé zinda asé. Ar ziín niki 600-or uore fara yíanor mazé manúic mari félai de asé, íinoré zodi no mare de hoilé, no more de hoilé, Mog bagi ókkolore aní dito hoó duniyar hon zagar mazé asé, hoçé asé, hon ítara. Buijjó né? Zolo zinda Rohingya ókkole social media mazé aiyóre nize baze interview de de, endilla bout video ókkol onora dekkó. Ítara hoó de añár family ttu eto zon mari félaiye, buijjó né, añár folana moórottú eto zon maijje, sasarottú eto zon maijje, báiyorttú eto zon maijje. Buijjó né, ítara bekkúne zinda zinda, ín bekkúne hoór no né. Buijjó né, te Mog bagi ókkole zeto kisimor dagabazi, fraud giri goribo gorók, buijjó né, te ítara ziín niki Rohingya koumor uore genocide goijjé de asé, ín honódin ítara hári no faribó, zendilla drama goríbo gorók goi. Te ítara zulum goitté goitté ehón thaim mazé Arkanor mazé Rohingya koumor mane ki no hoó, internet ó bondo gorí diye, endilla gorí óre zulum gorér. Buijjó né? Te ar ziín niki hodún yar age video goijjíl de asé, e zaga íinor añçi maçi dhoilla borilla íinor already Mog bagi ókkole gayeb gorí félaiye. Buzí faijjó né? Te ar eçé zibá niki uggúa video dehá de asé, ín zaga yíanor video no. Ar zaga yíanor mazé zaiyóre kessú Mog bagi ókkole interview video tidiyo ziín niki gorí aiccé de asé, ín farat táke de mojbur Rohingya koumore beca beci mojbur goríyore mane ki no hoó hátiyaror mane dañrir muúntu tíya gorí ítarare endilla goríyore gorá bái de. Te Rohingya koume mojburir sáñte Mog bagiye ziyán hoiye, ziyán hoite hoiye, yían Rohingya koume hoiye de eri. Te yar baade Arkan Malaysiar hóbor bái enol, diyan asé ende age yían húno. Te Malaysiar zibá niki Ketua Pengarah Immigration asé, zibár nam óilde Datu Zokoriya Shaban hoiyóre, fura Malaysia decór immigrationor boro óriya. Tañr torfóttu hoódde soledde Ogostor 18 tarík adde 19 taríkor din endilla hokkán zagar mazé zaiyóre hoódde immigrationor torfóttu síra síra gorí kessú operation solaiye. Ziínor mazé beca beci zaga ókkolor mazé solaiye, endilla mesalor mazé hoitó sailé, ziín niki Taman Hiburan asé, Kilang asé, baade aró Pasaraya asé, endilla rastar mazé aza goré de manúic ókkol asé, endilla zagar mazé operation solaiye de eçé, endilla beca beci manúic ókkolore ítara sek goijjé en hoór, ziín niki Bandar Sungai Long hoiyóre ziyán naki asé, baade Kajangor mazé, toi ar zaga ziínor mazé ítara operation solaibolla giyé de asé, íinor babote beca beci complain ókkol foijjé. Hókumotor torfóttu dui háfta hañsé hañsé mote mote zaiyóre saiyé goi yó baade ista maincór hálot ókkol. Toi sai baade ahérotte ítara operation solaiye de eriya. Toi ítara síra síra gorí operation solaiye de ere foila cúruttu zibá niki operation solaiye de asé, íba endilla dinor 1 baze 40 minitor mazé ítara cúru goijjé, zinor mazé total 100-300 hañsé hañsé maincóre ítara sek goijjé buli hoór. Sek gorí baade endilla gair kanuni lot faide endilla 40 hañsé hañsé baade ista maincóre giraftar goijjé, ze tarattú niki document aiyé de yíanor mamela loiyóre, zinor mazé niki 31 morot fua, nowa maiyafua Bormá decitta, yáni añárar Bormá decitta 40 zonoré dóijje kemotat. Yar baade duwá morotfua Indonesiar, ar tin zon morotfua Bangladecitta, yar baade ar uggwá maiyafua Thailenor. Ítara bekkúnor boyos óilde 23 bosórottú dóra dóri 47 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki immigration depot hánan asé de asé, éçe foóñsai diyé, héçe hóboror mazé leikké. Yar baade immigrationor torfóttu endilla areggwá ódde ekkán kilangor mazé zaiyóre solai goi, ziyán niki Balakong hoiyóre asé de asé, ziyán niki Pasaraya Pucchongor mazé eriya buijjó né. Yíanor mazé zaiyóre operation solai de endilla háit sairgwá hañsé hañsé maincóre sek goijjé hoór. Háit sair zonoré sek gorí baade 48 zonoré ítara giraftar goijjé. Ziínor mazé Bangladecitta, Indonesia, Myanmar, Nepal, India, Pakistan, e dec ínoré miyaiya zuaiya eriya. Ítarar boyos óilde 18 bosórottú dóra dóri 49 bosóror dormiyanor mazé. Toi ítara bekkún ódde zaga yíanor mazé ze thaimor mazé operation solaibolla gil de asé, manúic ókkol zaga ba zagar mazé dáibolla bóliyóre, basibolla bóliyóre kucíc goijjíl. Ítara immigrationor taadad bodda gorí diyé de hísabe, mani ekzon uddúa basi no fare, bekkúnoré tuwai tuwai giraftar goijjé hoóre leikké. Yar baade aró dake dake hoyek zagar mazé ítara operation solaiyóre dóijje de asé bái, enile hoito saile lamba ói zabogói. Yar baade endilla aró ekkán hóbor onora fotór mazé dekódde manúic ín eriya buijjó né, soledde Ogostor 20 tarikor din fuañittar thaim, fóijoror tótoriya 6 baze 30 minitor mazé Kelantánor hókumot zibá niki PGA lappán hoiyóre, yáto battalion lappán hoiyóre asé de asé. Ítarar torfóttu endilla kessú operation solai sira sira goríyóre, ziín niki bas ókkol asé, bas siyara ne eno hoó, iínoré onora dekódde eçe buijjó niya. Toi zaga íinor mazé endilla baár decítta manúic gair kanuni zaga ar zaga zade endilla íinor babote hóbor fai baade onora ziín niki manúic ókkol dekódde asé, ítara mani Thailendottú sur gorí noiya gorí góille de Malaysiar mazé, ziyán niki Rantau Panjang hoiyóre asé de asé, Kelantan ar de Thailendor border elaka. E yíanottú uçíyóre mani oinno mikká zabolla kucíc gorédde eriya. Te e thaimor mazé hókumotor torfóttu PGA zibá battalion asé, ítarar torfóttu sek goijjé de eçe 34 gó añárar Bormá decitta morotfuain luwat faiyé, duwá maiyafuain luwat faiyé, ítarar boyos óilde 20 bosórottú dóra dóri 40 bosóror dormiyanor mazé. Toi ar ítarattú endilla Malaysiar mazé ítara gair kanuni document sára góille de yíanor kes loiyóre ítara bekkúnoré dóri baade endilla immigrationor torfóttu endilla, mani Malaysiar zibá niki documentor kanun asé de asé, kes asé de asé, íba loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo hoiyé aró lamba goríyóre leikké de asé bái enol, añí onorare eddúr mazé céc gorí dir. Toi ín Bormá decitta hoiyé ki koum, hon zat, hono ín dóriyoré no hoó. Háir, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.